Şimdi farklı bir yöntemden söz edeceğiz. Yöntemlerden bir tanesi daha doğrusu anlatmak üzere de çene yüz protezi uzmanı, diş hekimi aynı zamanda Doktor Tuğrul Saygı'yı davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Hoş gelmemişsiniz. Şimdi Metin Bey'e uygulanan tedavi yöntemi siz buyurun elinizde. Ama bu nedir? Nasıl bir çalışma? İzleyicilerimiz de en az bizim kadar merak ettiler. Öncelikle hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Şimdi Metin Bey bizim kliniğimize geldiğinde öncelikle klinik muayenesini gerçekleştirdik. Biz Metin Bey'i, eşini aldık. Gece baktık ki bütün çekimlerini yaptık. Gerçekten ciddi bir durum var. Hanımefendinin söylediği gibi beyefendi kabul etti artık. Sonrasında Metin Bey'le beraber bir yolculuğa daha çıktık. Ve çok önemli bir bölüme geldik. Yöntemlerden bir tanesi. Ameliyat deyince hanımefendi biraz tedirgin oldu ama oraya gelmeden önce belki birkaç yöntem var. Bu onlardan bir tanesi. İzleyelim, sonra stüdyomuzda buluşalım. Merhabalar Tuğrul Bey. Evet, hastamızı getirdik Metin Bey. Hocam bizim hastamızın gerçekten çok uzun sürelerdir horlama problemi varmış. Eşi doktor programına müracaat etti. Biz de dün akşam bir yerinde tespit edelim dedik. Evinde kaldık Metin Bey ile Fatma Hanım'ın. Ve uykusunda bakalım horlama sorunu nasıl diye kendisi de şu an ilk defa izleyecek. İnanamıyor çünkü ben pek horlamam diyor. Şimdi şöyle. Zaten genelde böyle olur. Evet, inanmıyorlar. Bakın. Bu sizin o sahibi. Duyuyor musunuz? Peygamberin de sesi benden değil. Duyuyor musunuz sesi O kadar efendim? gürültüsü. Ya Fatma Hanım'ın dediği kadar varmış değil mi? Vallahi şaşırdınız değil mi efendim? Şaşırdım yani ben. Hı? Şok oldum Şok diyebilirim musunuz yani. yani? Şoktayım. Bakın normalde aslında sağlıklı bir bireyle baktığımızda biz yumuşak damar, küçük dil, hatta arka soluk yolunu görmemiz lazım. Fakat gördüğünüz üzere dil aynen bir tıpa gibi hava yolunu kapatmış. Bu elimdeki bir horlama protezi örneği değil mi? Aynen öyle. Hı hı. Protez alt çeneyi biraz aşağıda ve biraz önde konumlandırıyor. Çünkü bunun nedeni, bu hastalığın nedeni yutak bölgesindeki kasların gevşerek arkaya doğru yılması. Şimdi hastalığımızın alt ve üst çenelerin ölçülerini aldık. Şimdi laboratuvar safhasına geçiyoruz. Öncelikle alçı model elde edilecek. Şimdi öncelikle protezi takacağız. Daha sonra Metin Bey'e protezi nasıl takıp çıkarttığını ve nelere dikkat etmesi gerektiğini izah edeceğiz. Metin Bey buyurunuz. Horlama protezi hazır. Artık bu geceden itibaren rahat bir şekilde, horultusuz bir şekilde uyuyacaksınızdır. Hocam elinize ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Stüdyomuzda bakalım Fatma Hanım'dan bütün gerçekleri öğreneceğiz. İnşallah artık 30 yılın sonunda horlaması kesilecek. İnşallah. Bu ne kadar enteresan bir şey. Evet, sevgili Rana dediği bütün gerçekleri öğreneceğiz. Şu an elimde tuttuğum, eğer horlamanız varsa, şu üst diş ve damağı aldım. Ve birbirinden ayrılmıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir şey. Şimdi Metin Bey bunu taktı. Ve acaba sizin elinizde zaten bir nasıl uyuduğunuzu gösterelim izleyicilerimizle. Şimdi o görüntüleri de paylaşalım, bir taraftan üzerine konuşalım. Gayet rahat görünüyorsunuz ve ağzınız hep açık. Ses var mı bu arada? Ben inanamıyorum. Sessiz kayıt mı yaptınız? Hayır. Açık değil mi sesi? Açık. Yok, telefon. İnanamadım. Ben bile kaydederken inanamadım. Sanki az önceki Metin Bey bu Metin Bey değil. Ve döndü de yani hiçbir şekilde yanda yattı, karnının zaten üstüne sırt de üstü yattı. yatıyor. Şimdi bu ilk yatış anıydı da. o Her yüzden. pozisyonda da yattı. Peki Evet. ne yapıyor bu protez de horlamayı kesti?
İsterseniz görseller üzerinde anlatalım. İsterseniz siz ben bunu vereyim mi? Burada aşağı yukarı bize Tamam. gösterin. Şimdi- Görselleri de ekrana verebiliriz. Şimdi normal çene ilişkilerinde üst çene alt çenenin önündedir. Şu şekilde kapanır. Şimdi bu hastalığın nedenine baktığımızda dil, küçük dil ve yumuşak damağın gerginliklerini kaybederek arka hava yolunu daraltması ve bazen de tıkanmasıyla sonuçlanan bir hastalıktır bu. Şimdi protez alt ve üst dişlere oturarak ki sadece dişler üzerine oturuyor. Alt çeneyi aşağıya ve önde konumlandırtarak buna bağlı olarak da dili de öne doğru konumlandırtıyor ve yumuşak damağı çalıştıran kasları da gerdirerek arka hava yolunu açıyor. Ve böylelikle horlama ve uyku apnesini engelliyor. Yani alt çeneyi öne çekiyor, dili de çekiyor öne. Aynen. Böylece arkaya tıkamasını engelliyor. Aynen öyle protezi. çalışıyor, evet. Peki bu kadar basit plastik bir şey dişlere takılan nasıl bunu beceriyor? Yani onlar birbirine mi monte oluyor, yapışıyor? Protez tek parça halinde hazırlanıyor. Ha. Ve Tekrar bir gösterelim mi? Evet. Şurada arada bir Ayrılmıyor bölüm var yani ki onlar. ayrılmıyor. Yok hayır. Evet. Tek parça halinde ve uygun açıda çeneyi kilitliyor. Uygun açıda çeneyi Evet tabii kilitliyor. yani herkesin çene yapısı, diş yapısı farklı olduğu için yani herkeste de baktığımızda protez aynı şekilde olmayacaktır. Zaten bu protezin en büyük özelliği kişiye göre yapılıyor. Evet. Yani sanki ağzınızı kapatmış da bir boşluk bırakmışsınız ve sizi böyle sabitlemiş gibi. Bakın burada aralıklar var. Şurada tam aralık yok Şöyle artık. ters Birbirine çevirin, Şöyle ters çevirelim birleştirmiş. isterseniz. Şurada daha net görebilirsiniz. Ve tekrar şöyle çevireyim. Evet. Bakın buralarda. Değil mi hocam? Bakınız. Alt çene üst çeneye göre önde bu görüntüde. Ha evet, şurada bir farklılık var. Evet. Alt çene üst çeneye göre önde ve bu nefes almasını, peki şurada gördüğünüz küçücük dişlerin arasına yerleştirilen ne diyelim buna, Horlama protezi. horlama protezi bir anda acaba Metin Bey'i nasıl etkiledi? Ya bir gecede ne dersiniz Fatma Hanım? Hayatımızı değiştirdi. Gerçekten ben Sessiz uyuduk. nefesinde durmalar var mıydı? Yok. Siz bir fark hissettiniz mi peki sabah kalktığınızda? Ya bir kere o ensemde olan terlemeler yoktu. Ve böyle çok bir derin uykudan uyanmışım gibi geldi. Yani öbür türlü Bir huzur vardı yani. Konforlu uyku. ya konforlu bir uyku diyelim buna. Konforlu diyelim o zaman. Şimdiye kadar uyku uyumamışım o zaman ben. Gündüz dinleniyormuşum, gece yoruluyormuşum gibi geldi. Peki şimdi gündüz uykunuz geliyor mu eskisi gibi? Yok. Gündüze zaten pek uyumuyordum ya. Uyuma saatiniz değişti mi bundan sonra? Yani mesela sabah 6'da kalkardım. Şimdi 8'e kadar rahat rahat uyudum. Gerçi iç pişman nasıl uyuyacağız ama. Yok, değişmedi saatte yani. Yine aynı saatlerde yatıp aynı saatte kalkıyorum. Ama aynı saat olmasına rağmen. Daha dinç kalkıyorum, öyle diyeyim. Peki bir şey soracağım ya. Bununla bir uyumak zor değil mi? Ya tabii ki ilk gün birazcık zor oluyor ama ağzınızda nasıl yaşlanınca protez yaptırıyorsunuz, bazı uyuyakalıyorsunuz onunla. Aynı ona benziyor. Bu bir protez. Evet, Doktor Tuğrul Saygı şu anda sizin hem ölçünüzü aldı galiba. Nasıl yapıldığını görüyoruz. Evet. Bu protez. Aynen. Protez dişleri üzerine yapılacağı için öncelikle dişlerin ölçüsünü alıyoruz. Daha sonra bazı kayıtlar alıyoruz. Çünkü protez alt çeneye biraz aşağı ve biraz önde konumlandıracak. Bunların ölçümlerini yapıyoruz. Peki siz ne kadar, yani yüzde kaç çözüm olduğunu düşünüyorsunuz, görüyorsunuz? %85, %90 Ne çözüm diyor? var. Yüzde Evet. 85, Horlamayı yüzde 90. kesiyor değil mi? Aslında sadece horlamayı kesmiyor. Mesela Metin Bey'in uyku apnesi de varmış. Eşinden öğrendiğimize göre nefesini tutuyormuş. Uyuduğu horlama proteziyle uyuduğu gecelerde siz tanık oldunuz mu eşinizin? Yok. Evet. Yani aslında bu sadece ismi horlama protezi ama sadece horlamayı ya da basit horlamayı çözmek için geliştirilmiş olan bir aparat değil. Aynı zamanda uyku apnesi üzerinde de oldukça etkili.